Yog kuv yuav los qhia ob lub app rau peb siv yom. Thiab ua ntej no thov nej pab tiv tam kuv tshooj YouTube qhia txhua yam txhua niam no thiab yom. Ces peb mus saib tau na yom. Yog rov qab nyob zoo dua na cov phooj ywg saib sawv daws na yom. Kuv yuav rov qab los qhia peb mus download app dua yom, app tshiab tshiab, app zoo zoo na yom. Kuv yuav los qhia peb mus download ob lub app yom, yog app sib download yog app tas laus na yom, app tas laus na yom. Ces peb lub Hmoob tias tas laus no tiam sis lus Nplog tas laus no yom. Ces peb mus download tom Play Store yom. Ces peb mus no yom, peb mus download tom Play Store no yom. Ob lub app no nws kuj zoo kawg na, zoo rau peb cov phooj ywg ua YouTube na yom, uas nyiam nyiam ua nam tas laus no yom. Ces download ob lub app no los rau peb na yom. No yom, kuv twb sau rau saum no rau peb na yom. Thawj thawj no kuv twb sau cia no ces peb mus tau na yom. Ces ob lub app no na yom cov phooj ywg na. Ob lub app no na, ob lub app peb yuav mus download na yom. Ob lub no na, nws siv zoo heev na yom, tiam sis lub saum no na yom, lub saum no ces kuv kuj pom peb cov phooj ywg qhia lawm thiab tiam sis kuv yuav tsis qhia na yom. Lub no ces nej paub siv, tiam sis lub no peb yuav mus tau tej file yom, ces thiaj li download tau cov xiam tas laus hauv los na yom. Peb ua tej file twb tau, tiam sis ob lub no ces peb tsis tau tej file na yom. Vim piv txwv tias lub no na yom, lub no kiag na, lub no ces tsis raug tej file na yom, cia li zoo na yom. Ces peb tau tiv taab no na yom, thaum nej tiv taab tau yom ces nej tiv taab no tau ces nej rov qab los tiv taab lub ntawm no yom. Nej tiv taab no ces peb mus, thaum nej tiv taab tau yom ces peb mus pawm na yom, peb mus pawm na. Ces peb nkag los na yom. Txog no ces lawv cov lej muaj mub no, nws muaj ntau ntau yam rau yus xaiv na yom. Tau pliag nws tseem tsis qeeb na. Muaj ntau ntau na yom. Muaj ntau ntau seb nej yuav xaiv twg na yom, tej no na yom. Ces peb mus siv qhov thawj thawj saum no yom. Ces no na yom. Peb tau qhov thawj thawj no, peb tau siv zoo cas na yom. Tau na, tau mloog seb zoo cas na yom. Ces ntawm no ces nws muaj qhov len na yom, len, phaj yut na yom. Qhov no qhov download yom, download qhov pid yom. Ces peb yuav mloog ces tau qhov tias len no yom, len no ces no na. Ces nej yuav mus xaiv qhov twg na yom, ces nej mam li mus tau rau na yom. Tus kheej no nws kuj noj qhov caav loj kawg na yom, download los kuj ntev tsawv thiab na. Yam no na yom, tus txiv na, nws tseem dag me ntsis xwb yom. Ces nej nkag mus txog no ces nej yuav xaiv ces nej mam xaiv nej yom, nej yuav mloog qhov twg ces nej mam xaiv nej. Ces xyov ua cas thiab cov nws daig xov tooj ntawd qeeb li nws daig na. Swb tsis tau li cas cov phooj ywg, tam no kuv xov tooj no daig na, tau me ntsis yom, tau me ntsis kom tau rau na yom. Ces peb len no, qhov no suab noog quaj yom. Nej yuav lub siav no ces nej tau qhov download no yom, download no ces tau na yom. Ces peb tawm na yom. Nws muaj ntau ntau rau yus xaiv yom, tej no na ntau ntau na, miab xim yom, miab xim no na, miab xim no yog nkauj na yom, nkauj. Ces tseem ceeb ces nws nkauj ces nws muaj nkauj xiam rau yus na, yeej muaj ntau ntau tiam sis lub app no nws yus tsis raug mus tej file na yom, lub app yog puas tau qhov qhia ntawd peb yuav tsum raug mus tej file na, lub no peb tsis raug mus tej file na yom. Ces peb thim na yom, Thì peb rov qab mus nkag rau, peb rov qab mus nkag rau lub, puag ta peb nkag lub ntawm no yom, puag ta peb nkag lub no na. Ces zaum no peb rov qab los mus nkag rau lub no na yom. Tias lub no siv zoo npaum cas thiab na yom. Tom no pliag yom, nws yeej qeeb qeeb na, thaum qeeb sab thiab yom, no nws muaj ntau ntau thiab na yom, no na. Ces muaj ntau ntau qhov no yom, ntawm no yog txhua paus yom, txhua paus, tus no yom, nws muaj ntau ntau yom, muaj ntau ntau na, muaj ntau ntau kawg na cov phooj ywg na. Muaj ntau ntau na yom. Ces muaj ntau ntau yam xav no rau peb xaiv yom, no, no yom, peb muaj ntau ntau qhov peb xaiv no thiab na yom, no, muaj ntau ntau yam no yom. Cov video xiam no zoo deej kawg na yom, zoo deej kawg na. Ces lub no peb kuj zoo siv kawg yom. Lub no yog tias nej xav tau nej kuj nug kuv yom. Lub no peb yuav raug mus teb file dua yom, yog tias tej txhua phooj ywg nws kuj txawj teb file tiam sis tej txhia nws tsis txawj teb no yom, ces yog tias xav teb no los kuj sau ntawv tuaj nug kuv rau hauv qab no yom. Ces peb los sib ntsib no xwb yom, ces zaum muaj dab tsi mam qhia app rau peb dua na yom. Ces li ntawd zoo zoo, xav ua tsaug ntau na.